Khala kusetindlini tekusakata letiyawuhlela njalo tisakata ngesiswati embabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase Prince of Wales kusembabane eSwazini kaNgwane. Siyavuselana sibali. Yebo sibali, ngivusela wena Sigcoko. Awu, siyaphila sibali wami, siyaphila mpowana. Ya, nami ngiyaphila sibali, manje ngikonje ukukhwehlela ngoba ngiyakhwehlela. Ya. Awu sibali, ukukhwehlela. Indaba vele. Sibali, namhla ubukeka u Ya, ngisemna ngelijenglimani vele sibali. Yini ngasi usuke wenda ngathi uyacala ukungibona ngishaye kanjena sibali. Cha, kuthi angikakwetayeli sibali, ukanje ngiyabona lokho ukuthi kusho ukuthi kukhona lokukhona. Ya sibali, bo ngithi imisebenzi mine. Ya. Siyevele. Fana basedolobheni. Ngoba angithi ukhanza ukuthi wena sibali ngalesinye isikhathi la unemasudu wakho uwakhipha nje wendela lokuthintitha lo mvunya. Ya, kunjalo. Ya. Sibali. Manje na-ke ukhanze ukuthi naso siyawashaya. Ya, bese kuyethuka. Bese kuyethukeka ukuthi hawu, kwenzenjani kwenjani Sigcoko? Ya, kanti cha. Ya, kanti nalokuthi sibali ngawuhlala uswengile onke lamalanga ungathi kukhona lokucothela. Ah, kufuneke manje, kufuneke lokho sibali. Uyathi ukuthi kuswenka futhi sibala kusi comfortable nje. Angithi na uswenkile kwesinye isikhathi awukwati nekugijima. Ya. Akuswenka vele kuyahluka. Akusikahle manje. Kanti nembutho lapha nasihukile nje. Ya. Siyashapela. Kunanzaba, ya, uyakwati nekuhamba kakhulu. Na uswenkile ufuna uhamba ngeorder. Ya, futhi na uswenkile sibali, njengoba uswenkile nje wena. Yeah. Kufuneka ubonakale ume bus stop umele ibhasi. Akufuneki lo. Ya, kufuneka usinawuphuma la ungena Ya, ungene emotweni. Emotweni uhambe. Ya. Hayi, smart then. Hayi khona man. Indoda semhlabeni. Ya, vele akubukeki nje sibali, akubukeki. Ngoba futhi lapha na ubala kuswenga babasa bangabe basathola kahle lokuthi ufunani lo. Ngoba laba bacothelako liningi labo bavamise kakhona lokuswenga. Kwenta njalo sibali, kanti kwesinye isikhathi ukhanze ukuthi lo muntu lo wenta lokhu nje ubhacela kuko. Ya. Sigebengu. Ya, uyaganga. Ya. Ya, uyaganga, wentela nje khona ukututswa, awu lona ngeke, uyabona. Kunjalo. Kanzi ha. Manje ke thina majaha lesabutheka lesahlala njalo sivundile. Kunjalo. Usukwana uthi uyathintsitha bemabongo ukuthi hawu. Kundinjalo. Masaka kanzi nawe uyayivunula leli nje. Uyabona. Akuna kuhle sibali. Sibali wami. Bohlusweni kanje. Ya. Ngathi ngitihlolele labo sibali namuhla. Eh? Ngathi ngitihlolele labo sibali. Cha, phela Phela sibali. bengicabanga ukuthi siyalena namuhla Angithi mina sibali. ngiyakubona sibali, manje angivamile ukubona nje mina uswenke kanjena. Ya. Uyabona, ngiyabona. Lo usuyangitshela ukuthi no, ngeke namuhla. Cha sibali, sisebenze sikhohlwe lapho Ya. njengoba sikhulumile. Khala mntu lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales embabane eSwazini. Engasibali ibuye enkambeni. Leli jaha leli liyasibuta nje, awuboni ukuthi inkinga kahle hle. Ubuta nje usasimeluleke kunentombi yakhe lapha lebekabuka ngekuyithanza ukuthi angahle ayithathe, mane iyahlupha. Yendaba. Ifuna ayivusele onke malanga, manje akaboni ukuthi nakangahlala naye lo muntu kungalunga lo. No, bangathi nana phela akayivusele, yini angayivusele? Inkinga yakhe yini? Wena usuke ungase ucabanga lokuvusela kwekuchecka. No, ngisho kuyivusela nje phela, ngoba uyabona kuvusela ukuthi inkinga yakhe njengoba intombi yakhe, angicabangi nekuthi ngabe No, uthi yena uyagcina wonke amalanga, ngeke akhone yena vele. Cha phela, akayitshele. Uthi noma etshelile sibali, bese seyiba munye. Iba munye, ihlalaphi naye, njengoba phela intombi yakhe akusiyo nemfati wakhe? Angathi Besuke noma kumbe nayo ikhona ngale kubonkambeni, kusi kumbe uye Akungaboya le kubo. Ya. Nayo ayitsheli, ingayi le kuye. Ya. Yo, angiboni ke ukuthi inkinga yakhe ingaba kuphi nangabe kusho ukuthi ifuna aboyivusela njalo, kanti yena akasafuni lokuyipha kuyivusela, noma sodziniwe ngilokuyivusela. Ngoba singane sakho sibali, uyahlale naso phansi nje, ukhulume naso kahle, ulungise kahle tinto, ukuthi uyabona le ndlela le yekuthi ngitawupha kona nje lokuthi kutaba nguye lo lobidwako, nako ngilokunye akukho eSiswatini lokho. Lokuthi? Lokuthi kube ngilesingane sakhe leli sibita yena. Ya. Yo, Ya, lokwa angisekunala entfo naye lebayendako le. Yesilungu. Leyesilumbi yokuthi bese sekwentiwe ama-arrangements, khanze kokuthi nawutile namuhla, bese uyakubuta le ukuthi utawubuya yini kusasa. Kufuna ukuthi umtshele kakhulu nangabe kusho ukuthi vele ungeke ubuye, usho lokuthi ungeke ubuye. Nangabe utawubuya, usho ukuthi utawubuya, ngoba ya, kude nje lokuhluphako lapho. Ya, sibayahlupha nabo labantu. Ngoba uyabona kuyendeka kwesinye isikhathi ukhanze ukuthi mhlawumbe kumbe uchazekile, uyabona. Ya, manje umuntu unachazekile. Ya, khanze ukuthi-ke utawuthini? Khala lapho kuseMbabane edolobheni eCoronation Park. Uyakhumbula ukuthi kukhona inkinga lesake sayifunza sibali, kodwa sesikhathi manje lesendlula, lapho khona lo make ungathi bekavama ukuthi achithe imbida talo babe, athi ti very unhealthy ngoba sethi stale, sethi athi ke sethi expirishile. Ya, akanza expirish imbidi. Ya, imbida phela iyatowa. Ngalesikhathi bayinzala iya. Ngesikhathi inemandla. Ya, manje angisidaba laba labafunzile badayilela ama chemical, ngoba ngama chemicals la expire. Ya, ama chemicals ayingoti ke lapha nasengcelo isikhathi sawo. Wabe sekwakheka lenye reaction. Kunjalo. Uthi ke lona lapha nginebulukhuni manje mbhokane lapha, nkosi yami, angivanga kahle lo sinayichacha nathini lena lenkinga, ngoba nami la khaya sekungitabhela lokuhlupheka. Ngathatha umfati ngesiswati la, umfati sowuguduta la endlini, akhiphe tonke tintfo tami. Ngiyale. Tami, ukhanze ukuthi tisithi tami setishisiwe, setilahliwe lapha, lokunye athi ukubona ukuthi sekudzala manje. Angathi lento, ngoba nangikhuluma naye angisiye umuntu olalelekawo la khaya, ngathi ukuthi Ya, lale yenda tama wena wekunene ukuthi ekhaya lapho ulaleleke, umtshele lo mfati wakho ukuthi hehe, leti mbita tami naleti nsiti tami atisito tinto letifanele tibophathwa nguwe, netinto letifanele ukuthi tibocithwa nguwe. Tami leti mbita, tami leti nsiti. Nangabe utabocitha imithi yami la, sitawuphambana. Umtshele lokho ngebuso lobude, luthando. Ya, utayiyekela lento. Ngoba nabanye abantu sibali, uthi atshela umuntu into lemhluphile, abe amoyimoyitela, ahleke, ungathi uthi uhlekani. Ya, ashasho boswethu. Eh. Mtshele wena kunene kusangaba iphinza lento le, ngaphandle kwalokhu utawulahlekelwa ngilokukhona ngalokungekho. Swethu, ungabacisa timbita. Na umtshela kanjalo utawuchubeka kucina. Yabona, na ukhuluma ngetimbita sibali, kufanele ukuthi ube serious. Hey, uyabona le nto yetimbi, uyathi mina ngivala ngishaya uvalo umuntu nangiva ukuthi uchitha timbita. Usuka ganga. Uyathi letimbita letinye sitilanza khashane. Ya, kodwa usuka ganga sibali, lomunye uyawukhanze ukuthi engcenye ngunaba betinhlangano noma nemasonto, bayamiyenga, bamiyenge lo mfati wakho le, abuye la afika achithe lembita, kanti lembita atsito takhe letakho. Hey. Ya, ngabakuchitha nibita. Awubuka nje mina, ikhona lenye lengiyilanza cishe na uyawungena eMozambique, eDalagubhe. Yo. Ngilanza lembida manje nangathi ngisingiyeva ngive ukuthi lembida icithiwe. Akungeke kulunge sibali. Nalesihlahla leyakhiwa ngaso kuhle kuthiwa sisakatholakali ngoba kufuneka ukuthi kuqale ukuthi isihlahla ngathi tiyabhahela. Sisikasi sibali isihlahla kutholakala manje na ke nawunemfati lwedzelela ngoba kwedzelela indvodza kuchitha imbita tendvodza. Hayi hayi. Akuchithwa. Ngive ngishaya uvalo ma. Akufuneki vele. Makhaya limele kanjena nje nginayo info nayo. Kodwa ke labanye abantu gcoko siyancinca nalamadoda ayaye ehluleke lokubayala nekubatshela. Ya, kanti kufuna umtshele umfati wakho ukuthi timbita bhodlela nje nawulibona linemuthi lapho. Ungabolithatha, uboliyekela ngimi leli ngiladiko ukuthi ngalithathaphi lani. Angisilabantu labasilumbo lasibali bayathifihla letimbita. Bafihlele Fihlele bani? Labafati sibangatiboni. So uyacala lo mfati uyaguduta la ndlini usuyaklina uhlangana nelibhodlela. Hayi, hayi. Emabhodlela akho timbita takho tihlala lapha. Umfati wakho uyadati ke ukuthi leta timbita takho ngemabhodlela akho uyawabona. Ya, kuphela ukuthi akawaphathi. Wena yona. Ya, lamabhodlela lawo. Ngoba kukhona isikhathi la kubonakala ukuthi akafanele lamabhodlela lawa kwenziwa ngumfati noma kuphathwa ngumfati. Wena kunene. Ya. Nibabayala bekunene ndawulimala abafati nantabayekela bachithe amabhodlela. Silumbi man. Ey, silumbi. Yathi mina lesilumbi man sengize ngenyanya yonke lento yaso ngoba silumbi siyamosha manje emakhaya. Kodwa sibala ngicabangi mani lokuthi silumbi ngoba nangalesilumbi lemithi ikhona akhona lamabhodlela. Angathi ke ukuthi labafati lamabhodlela lawo silumbi nawo bayaye bawachithe yini. Abagcisi phela. Yini? Angithi yabona umuntu wahlupheka ba. Uyabona la kufundwa labo modern le modernization. Kwathiwa tintfo tonkhe letikhanze tikhona la tintfo letisidzala lekubonakala ukuthi impucuko ayihambisani nato nenkholo futhi ayihambisani nato futhi nekuphila litiko nangabe kusho ukuthi kukhulunywa ngekuhloba nako konke kufuneka kudliwe tintfo letisilumbi. Ya, kodwa ke sibali kusukela abantu bacala kuvuleka tingcondo sebayathi usiloko kakusilo licinisa ngemanga. Bancane kabi abantu abavuleka tingcondo sibali. Oh ya. Bancane kakhulu kakhulu abantu abavuleka tingcondo labayibona lento njengoba uyibona. Usho ukuthi bakhona abantu labasathatha lento njengemaqiniso. Sibali. Bakhona abantu labasacabanga ukuthi nawunatha liphilisi usuke ungumuntu lokholwako kepha nawunatha imbita awukholwa. Bakhona abantu abanjalo nanyalo losikhuluma la kumduba. Kodwa ngicabanga ukuthi ingcondo yalomuntu loyo isuke ifile. Phela vele tingcondo tebantu mina ngathi vele ngisho njalo ngithi. Ngoba konke lokhu sibali kungumuthi. Konke. Angathi ke nangabe uthi lokhu lokuliphilisi kona kwehluke ngani kuloko? Ngoba umuthi yonke lapho kusebaba ledolobheni eCoronation Park. Watachitha ke bafoti timbita tena nendaba. Tinto letiningi sibali nalesingathatha ngathi kancane sethula kufundziswa njalo angathi kanjani. Bantu sebatilima kanti kulesikhathi basibona abahlakaniphile. Wena kule. Hayi. Lena sibali ichamuka elokwanyanende. Ichamuka amanzini. Umalinza. Lona ukhala lapha nebekunene singani sami mina ngiyintombi nebehlala kangwane singani sami bese sihle nje singiphosaphosa bozuka ngalesinye isikhathi nasiholile sijabulile singipha imali nami ke ngihambe ngiyothenga kokugcobisa nako konke lokho. Sesifika ke esigabeni lapho khona sengibona ukuthi angisale lesingani sami kukhona nje tintfo nami lengitibonako la kuye ukuthi angeke abe indvodza lecinile kahle ngoba mina ngifuna indvodza letawuba indvodza lecinile. Uthi nyalo angilethe tonke letimali takhe lebeka ngipha tona ukuthi ngabe kusiswatini ukuthi intombi yakho nabe khona loboyipha kona mbhokane bese soyakufuna naseyikwalile na. Akusikona kunene ngoba abekupha yena atsanza. Ngakho ke nangaba bekupha yena mtshele lokho ukuthi kude imali yakho lengake ngayiboleka mina kuphela kuthi nguye lobo ungipha imali. Ya. Avela amyekele khona la. Ya, miyekele vele, ngoba labanye ke, gcoko siyancinca, abakwati kupha nekudiza. Lomunye umuntu, singani sakho, encenye uyasipha imali, sisuke sicabange ukuthi bantu batawuthi uyasidizela, kanti cha, umuntu noma ngabe nguyiphi indlela kwephana, kupha umuntu kukhona endalweni. Akusho ukuthi into lengekho. Ma nalomdvuna ungampha umuntu loko lowubona ukuthi mhlawumbe ukweswele, umphe. Khona lapho nje, lapha ekwahlukaniseni kupha nekudiza, kufike kube inkinganyana mana. Angathi lokuthi bonga kwehlukanisa njani nje wena, sibali, njengejali. Kudiza, sibali, ayisiyo into lo ungayenda ubonwa abantu nawudiza. Ya, kudiza kusamfihlwanyana, kube nje uyabona. Ufake phasi ematafula. Ya, ufake phasi ematafula, naye abe sowuyathatha, naye ufake ekikini, ungathi awukamphi lutho. Ya, kudiza lokho, kodwa kupha umuntu, upha umuntu, umnike ngesandla sekudla, emukele ngetandla totibili, abonge. Uyampha lo muntu. Kudeke imfihlo ekupheni, kodwa ikhona imfihlo ekudizeni, ya. No, uyayichaza le ndlela le. Lokunye futhi lengikubonako ngetulu kwaloko ekudizeni, na umupha umuntu, umupha ngenhlitiyo lehlobile. Kunjalo. Kanti nawudiza, umunika lo muntu noma seude umunike, ngoba uma ungamniki ubona ukuthi lo muntu utabese sowuyekela lokuvana nawe. Ya, lokufunako kuye angeke akunike. Ungakamniki. Ungakamniki le mali. Nawudiza usuke ucinzetelekile. Ya, ucinzetelwe simo tsite. Ya, kodwa nawupha, upha umuntu ukhululekile. Lento ifana nale bribe nalokubonga. Yabona ke, i-bribe vele yimbi, ngoba i-bribe uyikhipha angakenti lutho lo muntu. Ya, lokusho ukuthi uyamcompromise. Asingisi. Uyamthenga kusakwendele kuthi. Uyamcinzetela. Ya, uyamcinzetela, naye utawubathi uyabuka athi, "Eh, vele ke nje le mali vele bengingayithathaphi?" Uyabona, bese uyayithatha. Angiyithatha, ngiyayizama lento. Ya, ngiyayizama lento yalo muntu. Kodwa la umnike le mali, sekayendile le. Uyabonga. Wena yona. Suke sowubonga. Bakhona ke bantu labangakwati kwehlukanisa lokho, uthi ubonga, bathi uyadiza. Ya, basinabani dizile. Uyabona, kanti nako nje ngilokuthi la ikakhulu lapha kunabo labasikati, bantu abasakwati ukuthi nakaganwa intombazana uyaye abonge. Ya, ngiyake sengichuzasha nje. Yes ba. Ya, ngiko sekuvame nalokuganwa ngengculo. Ngesiswati na uganwe intombi bowubonga. Ya, bubonga. Uthatha isikhathi sakho, utinike isikhathi sakho, ubonakale nangetipho takho. Iqiniso ngilelo. Ubonge kulomntwana ebantfu ukuthi lo mntwana ebantfu emkhathini wawo onke amajaha aphelele ugane wena. Ugane wena. Manje lokho ke kufanele ukuthi ukubonge, ikakhulu nakamuhle. Lokwehlupha naloku. Uthi sibali nakamuhle. Cha, nakasho njalo bekunene sibali, akasho kuba muhle ngesicu, usho buhle bemuntu ngebuntfu bakhe. Kunjalo, sibali, ngoba loku Ngoba wena usukhuluma eSwati bese soyasedisa, kanti bantu batakuva kahle. Ngoba ne ikakhulu nangikhuluma ngebuhle, sibali, ngisuke ngikhuluma ngebucotho. Wena angisi mina ngiyakuva, abantu awukhanza ukuthi awuvakali kahle le kulabantu. Oh, laba basho bangacabanga ukuthi ngithini, kanti sibali Ufake ngithi igegesi. Umuntu lo mhlambe lo lomnyama awuvakali noma igegesi. longakagcobisi noma longeluki tinwele, Noma angisho lobovu. lokho, noma ke naba abantu lababovu. Hey, umuntu lobovu, funza nike ngesicelo. Khala mntu bathi bane lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales Mbabane. Eyi, ngoba kodwa uyabona le ndlela loyithinzile, sibali, yekubonga njengedzala elidzala, ngesiswati nje, sibali, na uyawubonga entombini yakho. Yini nje tinto longazama ukuthi sabutela wente njani nje? Uyabona utendlala nawe lambi kwakhe kuthi uyabonga eve ukuthi awu lo mntwana ebantu nabakithi ke. Uyabona abantu labasikati bayatitsanza tinto leti ngathi timankalinkali nalo ngathi tiyamanyamanyatela. Ya, uyaye ubukeke ngoba ngalesikhathi uyisoma le ntombazana le uyayifunza, kukhona lokufunza kwesinye isikhathi ingakasho lutho, uyifunza uyibone lokuthi le ithanza kuthi ya sitawusike nasikuganile nawulijali idzala lelibongako ubese ufuna into lelo uyibona la ebusweni bakhe ukuthi uyayithanza, so uyawubonga ngayo. Into le njengamabhengela nemali. Ya, angitsike nyalo sekukhona nanakulokunye tinto letinye uyabona nathi letigatshwako. Ya, labo necklace. Ya, leti kahle. Nalamacici nanga lamakhulu. Namacici nanga lungathi ayalenga. Uyabonga nawenda njalo awudize. Yeah. Aba nibobonga abafana benkosi ngoba jayela dzala liyanifundisa ngoba tinto tenu atisahambi kahle njani sabonga. Kunjalo sigqoko siyancinca kanti nalokuthi umuntu unasakwala noma asakwalile ube sowufuna naletinto lowabonga ngato sowubhaka umhlupha lo akwendiwa njalo, akwendiwa njalo. Nangabe umphelo umuntu bekusingani sakho ubonga nasakwalile akunanzalo. Kunjalo. Akahambi. Lena sibali be hitop le. La isetule stick. Bakhona abantu sigcobo siyancinca ukwenza ukuthi abane bolukhuni mani bekwaliwa. Ya, laba labadizako. Angithi lo muntu la inhloko yakhe ayi ukuthi kubuya loluthando lalo ntombazana kubuya letimali. Yeah. Lo munye ukhanze ukuthi wathenga ibedroom suite waphinze wacashela lo muntu wabhadala emarenti waba nema-contract nabomastandi wathenga imoto ubhadala stallment bese kufika likholi yalelinye lifike lithatha over lama stallment. Uyabona bese selifaka nema extras. Yeah, selibhadala kangcono kunalo. Yeah. So uyaphuma lona contract. Uyabona? Manje lena bese umkhanza bonsa la dorobheni yena kenziwa nje. Yahlupha nabo kwenda bekunene lokho. Khalamntu lapha kuseCoronation Park eceleni kwase Prince of Wales kusembabane eSwazini kaNgwane. Mina ngibona nje uzohambe ngibhadala lani tournament ngibhadalela umuntu yini le. Mina sibale umuntu nongaba kasangifuni mhlawumbe bekusingani sami kuthi nje angithi angihloniphe kuphela. Yeah. Yo indlela yokungala leyo. Ya bese ngiyabona. Yo nginomsebenzi naye. Yeah. Futhi nami ngidawujinda. Yo ngoba umuntu lo ngakuhloniphi ungathi ukuthanza njalo. Yeah. Ufunani vele? Hayi, akufuneki lokho. Lena sibale be Hilltop le. Lapha nebe kunene ngagana umuntu lapha manje sengibonile lo muntu lo ukuthi udlala ngami mbhokane. Mali. Manje ngifuna lokwakuthi ngifuna kumala man ngiyathemba nakhona la khona leti inkinga la. Ngoba uyatsitsitela ulibala usufuna kumala yena njengoba kude lekakwendile lo muntu angayibeka njani lenkulumo. Kuphi? La kuleli kholiya lokho kusangasalifuni. Ye yenda nje thathwethu. Umuntu nangabe kusho ukuthi awusamfuni uyamtshela ukuthi bani bengikuthanza besithanzana kodwa kusukela nyalo mina ngisakufuni. Kube kuphela kude into latawukwenda yona. Nangabe uyathi ukuthi wawumgane nje bekudizela kunika lokho naloko lungisa letinto labe kunika tona uthina sewumala uthe ngicabanga ukuthi engcenye naku lebe ungipha kona engcenye nasesehlukene udabe sewuyangihlupha pha ukufuna ngicabangeke ukuthi angitifune into takho ngikunike nathi mina ngisakufuni sukuhamba. Yeah. Hlupha ngoba letinye tinto sibale letinto tesilungu bayadidla. Kanze nje usibangela emahhotela abadlala nathi into ladeda ke dashongo emapizza. Yeah. Lo muntu nakacabanga lamapizza akhe lo. Ipizza iyathengwa ngayithenga uthi nayi nale pizza nayi lo wangithengela yona ngalela langa ngoba angisakufuni mi nayi dlani. Yeah. Hey ay khona. Ngenda njalo. Ngoba nabo mani bahlupha, badla kakhulu. Lendoda labani. Hayi. Angani besuke baba apha gcoko siyancika. Hayi. Ngcono masha amadzala nje umhlaba ngamafethi lasilala umuntu naye abone ukuthi cha kubonakala ukuthi ke nawe wathenga. Ya angithi nyalo sigcoko siyancinca intombazane letidle emafethi sekude. Ya atsafuni. Atsawadla. Tidla ipizza nje. Bane lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales eMbabane eSwazini ngangwa. Kodwa vele uyathi ukhanza intombazana. Intombazana kahle inhle nje. Inone lomlomo ihle mafethi. Yeah. Hayi akubukeki. Akusasilo akusasikahle. Cha akho. Kodwa ke nawo amafethi akahamba adlisa sibalo ngoba nakasafika emafethi. Nato intombi nje nangabe ibonakala idle mafethi kwakubonakala lokhu cha igane liqhawe impela. Ya kunjalo siphathele amafethi. Amafethi avama ukudliwa abantu abesikolo nabo laba labanyalo abasawadla. Lela sibali ibuya elowayaneni bese amafethi ukhanza ukuthi aphuthelwe nange newspaper. Yeah manje ke bathi seku unhealthy nyalo lokuphuthela nge newspaper. Yeah. Kanti nalama plastic nawo futhi sekatholakele ukuthi ngathi akasula akakalungi. Ya netifanyana dawo. So nyalo tintombi setifuna ukuthi tidle into lebuye ebhodweni fresh. Yeah ngiyabona. Yeah, fresh pizza. Yeah, from the pizza la from the oven. Yeah, la fresh. Yeah. Lena sibale besimuyele. Kodwa adula ngonawo ngibona umchini. Balenye gentleman elikhala mani seyishayekile elbuta no. Itolo beliselwaneni manje lithenge kakhulu amapizza babanengi bantwana. Laza liyalimala. Yeah, kanti liyalimala lingabonsi liyalimala. Ah, takuchuda njengomane tawuvuka. Kunjalo. Tawuhlambuluka ngalenye ilanga. Lona sibali ukhala ngokuthi umfati wemnakabo uya ekhaya lapha lelikhaya sekwashona loyise. Lo mnakabo lomunye ke udane umfati wakhe ahambe ngenhloko lakhaya leyise. Nabasi bayamkhulumisa lo mnakabo ngalomfati wakhe uthi yena uyakholwa akasekho kule tinto leti dalamasiko. Nangabe loyise wafa la ekhaya angakufuni lokho abakhulume nalomnakabo kusake suke la ekhaya leyise ngoba nguyise lo wakha lelikhaya uyise abengathanzi ukuthi bomakoti bakakhe la ekhaya balambele ngenhloko lelikhaya lakhe. Ngakho ke lo nangabe yena asangenwe ngiloko lokumngena ake suke kuleli khaya lendoda liyadakhela lona ingafuni ukuthi kube khona bafati la ekhaya labatawuhambela lelikhaya ngenhloko bangede balihlonipha. Mtsheleni lokho bekunene ukuthi hehe alisilo lethu lelikhaya nayo kasilo lakho lababe babe wahamba emhlabeni abengakuthandi lokhu naloku naloku. Ngakho ke suka la ekhaya nalomshiva wakho hamba uyemwakhela lapho nitawuhlala khona ngalendlela le, hayi la ekhaya lababe. Yeah. Ngoba likhaya lemuntu liyahlonishwa manje. Uma gcoko siyancinca ufile ungumuntu ekhaya kakho lelikhaya lakho lokho lebe ungakufuni akufanele kusikwentiwe. Ya kuhlonishwe wena so ungasekho. Ya hlanganisani inhloko nebafana balelikhaya nomnakenu nimtshele abahambe bayohlala kuma suburbs nalomfati wakhe noma bayila emarumini. Yeah. Suburbs kudulile uma ngoba unamali. Yeah. Kuhlala kuma suburbs akusumhlala. Angithi abantu abasilumbi sibali baphindze babe bede nayona le mali. Yeah, manje uyabona. Ngoba silumbi njani uthi mali? Akusiko vele, akusiko abantu labasilumbi ngilaba bema suburbs. Yeah. Labahlalela khona. Uyabona laba bema room. Hayi khona. Badle retirement. Yabo. Ya konke nama packages. Manje kuyahlupha abantu bema packages ba package yaphela. Ya yaphela. Aseshaye sabe sibali. Ifunza sibali. Ibe enhlangano. Lapha nebe kunene ngagana lugedla, ngingadi nebe kunene nami ngangibona nje ijaha ligamile, ngithi cha, nase ngilakhathi sengikhanza ukuthi ngumuntu lonetikhwama lona mbhukwane, indvodza yesikhwama. Manje uyinkinga vele, ngiyamesaba kwananami nje. Manje ngifuna kumala, ngicela ningeluleke lapho kumdumbadumbane ukuthi ngingaphuma kanjani ngoba ngiyesaba. Nangabe ufuna kumala umuntu lolugedla, angathi naye kusabe ngamboni ngani, ngoba umuntu lolugedla umbuka la etandleni. Umuntu lolugedla angeke ahlale etandleni angakagabi lutho. Ya, nako la umbona khona. Wasuka wambuka la enhloko. Wesuku wambuka la enhloko, kanti ngawabuka la kugatshwa khona emawashi. Wawutabe sewuyambona ke lokho ukuthi lo muntu lo ungathi ulugedla lo, ungede wamgana. Kepha ke nangabe sewuluganile lolugedla kepha sewuyesaba, ngiyamalala kuleyo ndzawo, lungede lakwati ukuthi washonaphi, sikhathi sibe sidze, lutabe seluyakhohlwa, uchamuke sewati lokho ukuthi selwakhohlwa lolugedla lolo ukuthi lwake lwagana nguwe. Kude into lolungakwenta yona, ngoba nangabe utawuba khona la bese lolukubona, funa mhlawumbe bese lugilisa tika lugedla lona. Kodwa na unyamalala wento esiciniseko njengoba sibala kweluleka nje, kube bede lutho lwakho lolusala kulolu gedla, ngoba noma unyamalela ngakuthumela ngemabutho. Kunjalo, ucale ususe tonke tintfanyana takho, ikakhulu tintfanyana takho longathi tinemisidlana takho, ngoba luyingoti lugedla lwaze lwathola loko nakanjani kutawuchamuka emabutho afika kusasa kutitimisa, utethuke sowulendlini yalogedla. Ya, nawulenkhani kuyawushakusa kushengisho sicathulo. Ya, nangabe unenkani lutakulimata lugedla, ngoba uyawutikhanza ushelela endlini. Ya. Basobha nani nibogana nibe nibuka mani, nibuke yonke indzawo, ngoba nawe lo mntu ngawasheshe wambona ngile nto yokulala ngamapijama. Ya, wehluleka kubona, kanti kuhle lokuthi nibovama kulala ngcunu, ngoba umuntu uyabe suyabonakala into la kangiyo ukuthi lo muntu lo unanawo lo munye umuntu ngalokulala nitiphuthele, uyakwenza ukuthi unenhlanga nje awuyibona. Kanti nanigcunu uyawuba sesewubona usibamsika laqadini nje unayo. Kunjalo, bese uyabona noma uthi uyamphathaphatha, ngoba na ufuna kumphatha la anenhlanga ngakhona uyazuba. Asambe sithole. Bathumba tindlini tekusakata letiyawuhlela njalo tisakata ngasiswati eMbabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane Swazini kaNgwane. Siyavuselana sibale kumdumbadumbane. Yebo Sigqoko, ngivusela wena sibale. Yebo sibalo wami. Unjani namuhla sibale? Hayi ngikhona sibali, ngibuka nje tintfo eveni kuma kwato, ngibuka ke netinto letinengi nje, njengoba kulomnyaka lona ngumnyaka lapho live limatasatasa khona ngetinto letinengi letitsite letifanele ukuthi tendiwe live. Buka lokho ke sibale ukuthi angathi emaswati angaba abantu labatatiphatsa kahle kuze tonke letinto letitawenteka la eveni kaNgwane tiphumelele. Ya, ngoba ngumnyaka wamashumi amane. Kunjalo, kunjalo sibali. Leminyaka ke nawuyibuka. Iminyaka leminengi, 40 eminyaka live lakhululeka, kubhekeke nekuthi ke nesive salelo live naso sitikhombise kutsi nembala vele sesidzala. Wena. Ya. Futhi leminyaka lengama-40 sibali endvulo yayihlonipheka. Siyakhanza nje ukuthi na Jesu watila emalanga langama-40 kanye nebusuku bawo. Futhi lokunye endvulo emuva eBhayibhelini siyeva ukuthi eminyakeni lengama-40 tikhona naletinye imilandvo tsite uNkulunkulu lekayiphonsa esiveni sakhe emhlabeni. Ngaleyo ndlela ke siyawetusa eminyaka lengama-40, ungase la singabhekisa emabuntu ezulwini singabusiseka. Ah, kunjalo Gogo, siyancinca kude lokwengca kutiphatsa, ngoba kutiphatsa kuba sibusiso nakuye uNkulunkulu, ikakhulu kutiphatsa kwawo emaSwati, kuze bantu labatawufika bavakashele live lakaNgwane bakhandze kutsi emaSwati asive lesikwatiko kuhlonipha, asive lesikwatiko kuhlonipha live, asive lesikwatiko kutihlonipha wona. Lokho kuyaye kulende live libusiseke, ngoba live libusiseka ngekuthi labantu labavakashile nababuyela emuva lelabachamuka khona befike bakhulume kahle ngalelo live. Lelo live kuyabe sekuba khona lokutsite lokutitselo taloko, ngoba labantu nabakhuluma kahle ngalelive le lapho babakhona kuyabe sekuyenteka labanengi sebayafisa kuta kutawubona lelo live lokukhulunywa ngalo kahle. Yeah, bese tinto sokukhanza. Ngoba lamanengi emave ikakhulu lapha eAfrika bekasatsanza kabi ukuthi ete lakithi atotsekela imphilo, ngoba abona lokuthi indlela lesenta ngato tintfo ungathi atisito letivamile. Kunjalo Sigcoko siyancinca, ngithi ke lamave lamanye asetayela lolu hey hey kucedza 40 live lakhululeka kude naku lokuvamile kulamanye emave, uve ukuthi sekunjani njanyana, sekubanjenwe ngemiphimbo kuyakanywana. Lapha ke kithi ngenxa yekuhlonipha kwemaSwati ahlonipha live lawo, phelile 40 eminyaka akukase kube khona lokuhlasimulisa umtimba eveni. Lokhu kushoni? Kusho kutiphatsa kahle kwesive eveni kaNgwane. Lokufaneleke kusinyalo njengoba sitawugitsa lemgido le emaSwati abakhombise bantu, ngoba kutawufika nebantu la labangazange sebake bede la eveni kaNgwane. Uhlelo ke lwamtumba lungakujabulela kakhulu ukuthi nakufika labantu la bakhanze live litindile, live libukeka, live liclean, kude nje maphepha lapha nalapha nalapha, bantu bayadla bayalahla nje noma ngabe ngangikuphi sekusenikilili. Sive semaSwati siyacela ungathi singethe sakwenda lokho kukuhlonipha Gcoko siyancinca kwenta live lenu libukeke. Kunjalo sibali. Awu, kodwa ke emaSwati sibali bantfu labavele nje ukhanze ukuthi abadzingi nobesolo bakhulunyiswa ngetintfo, bahlala nje batibutsile. Bebanjalo Gcoko siyancinca itolo ngalesikhathi basengakangenwa kwedzelela, ngoba loku lokwenta letinto bese ngathi tinje kuyabe sekuba khona nekwedzelela. Kwedzelela ke kwenta ukuthi live lingede lahlonipheka, kubede inhlonipho, ngoba umuntu wedzelela kuvele usuka ngenayo inhlonipho. Itolo ke ngalesikhathi emaSwati. Asengakagcwali inzelelo, lelive belibukeka litindile nje, noma ngabe beliphuyile, kepha libukeke nje lisesimeni salo, ngesizathu lesithi bantu balo labaphila kulo lelingelabo abetseleli. Angiboni ukuthi akusiwe emaSwati lo washoko wena lo usubona ngathi kunebantu labangathi bayetselela. Akusiko, ngoba lepha lase kungase sekuthiwe yadeleza la. Akwababoni wena labantu, abadi. Khalamtubatumbane lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, Mbabane, Swaziland. Mina lese ngikubonile emaSwatini, Gcoko, siyancinca emaSwati asangenwa ngangathi noma ngumthetho noma ngumhambo noma kufa kwekuhabula. EmaSwati lakhona nyalo asate lokuyisinga umkhanyi, into asayahabula nje, ukhanze emaSwati ayebula nje. Naso uthi uyababuka labantu, uhlala phansi ukhanze ukuthi no, hayi, ukuthi yini labantu laba bahabulile. Ya, kuhabula ke kuyamenta umuntu edzelela. Angithi ke kuhabula, sibali, kuyaye kwendi kubangwe nginathi tindvo tekwekuthi ukhanze ukuthi bantfu abasayi enyonini. Umuntu ke sowuthatha noma ngangumuphi umoya, kanzi inyoni beyivala lemimoya langadini yalomuntu. Liqiniso ngilelo, Gcoko, siyancinca. Kanti lokunye lokubanga kuhabula ngilokuthi kubenza bantu labanetikhwama ekhaya, ukhanze ukuthi kwenza kwalomuntu la ekhaya kanti unetikhwama, tawusale kuhabula labantwana. Banengi ke bantu labanetikhwama labengcako la kulelive. Naleti khwama ukhanze usadikho nasemthethweni. Kunjalo, tikhwama ke lesingekho emthethweni kuyavama ukuthi bantu babe sebayahabula, kanti sikhwama lesisemthethweni nawengce eceleni kwemuti lotsite usathi sikhwama sakho, uyabe sewuyangena kulomuntu, uyabatshela kusewube kunene kwengcamine la indlela bengingathi ukuthi ihambe edudane kangaka naleli khaya. Sengithi ke bekunene labantwana nje abasonzele batocapha ngoba bangahle bahabule. Wena yona lesikhwama sami sinetinto nyamatane letinemandla. Ya, kusho lo lophethe lesikhwama manje na ke. Angathi lokhu sesiva. Kuyangenwa nje, ukhanza umntwana asatshwala sikhwama. Ya, sikhwama usibeke kunebantwana khona la. Ya. Hayi. Angabe sivakala yini ukuthi sithini? Sivakala kahle. Kusho njalo, futhi inkinga ke, sibali. Ya, ngoba phela isikhwama, sibali, tiyehlukana. Khalamtubatumbane lapha kuse-Coronation Park, ngoba sikhwama sakho nesicabula wena akusho ukuthi sitawucabula konke umuntu. Kunjalo, silapha ke, sibali, ikakhulu lapha ekutheni sive semaSwati imvama yaso sisivamile kusheshe sihabuka, sentiwa kunabo abantu ke labanetikhwama. Wena weludlala. Ngoba ngimonakalo man lona man. Ya, umonakalo, Sigcoko, singithi sawuthini, kodwa lokukhulu kunako konke nje ukuthi emaSwati onke akawusingathe umsebenzi lomkhulu lotako, bawubambe ngetandla totimbili, ngiloyo muntu naloyo bekunene akathanyele endlini kakhe kube kuhle eveni, kute ujabula tisebe, kute ujabula tivakashi letingitona titawenda live lethu latiwe. Khalamtubatumbane lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, kuseMbabane, eSwazini, kaNgwane. Lena, sibali, mane ayichazi lokuthi buyaphi, kepha nje lo ekunene ukhala ngenzaba yekwekuthi lapha lebekunene nangibuka ngekubuka kwami ngikhanza lokho ukuthi ungazi ukuthi into atifuni ukungihambela kahle. Bengifuna kubika, ngibikele nje bakithi nalabadzala lasebale balala la ekhaya nje, bengicela kuva lebekulele ukuthi beningangeluleka ukuthi into le njengalena uyicala ngekwenta njani. Bika. Bika. Uthi abefuna kubika simeluleke ukuthi ucala njani nakabika. Ngiyathemba ukuthi lo muntu lo nangithi ngiyamlalela unenkinga yekwehlukanisa kubika nekuphahla. Uyayiva lento lengisho? Uyabona Gcoko, siyancinca kuphahla, kusuke kukhona into letsite mhlawumbe lebonakalako kuthi ungathi tinto atisahambi kahle. Bela kunene. Ikhona into leyaye ibonakale ukuthi hawu, yini le, sonke asiyati, ebese siyahamba siyawuyiva litabhoboka, setifike tiyasho ukuthi lokhu kusho kuthini. Sesiyawenda ke lo msebenzi kushweleta kufuna kuncanza leyo nto lebonakele, sase siyayiva ukuthi isho kuthini. Wena kunene. Ya. Ya. Uyakuva lo? Ya, ngoba kuloko kwesibili ukhuluma ngokuthi timphengo. Kunjalo. Kuloko kuqala uthi teni ke. Kuloku kwakucala sibali, uyabona nawungumuntu uhleti uyindvodza uphila sintfu siswati, uyaye usibekise nje isikhathi athi ngigcinile kukhumbula bobabe, so wenda umsebenzi lotsite wekukhumbula labo bantu. Lokhu lokwenta ukuthi wende njalo nalokuthi ubacabange kungoba labantu wena lobacabangako unengati yabo. Wena kunene. Ya. Wena kunene. So uyawenda kumsebenzi. Umsebenzi uyaphisa. Khumbulile, uhlaba inkomo, kuyaphiswa, kuba nebantu bayeta ekhaya, banatsa tshwala, bayajabula, bayagitsa lo.